otsast lahti hakata avama seda küsimust , kuidas ametkond saab aidata kaasa loovuse asutamisele koolis . Et kes on esimene julge ? Tere ka minu poolt ja väga hea soe ja rõõmus tunne on teiega siin olla ja rääkida sellisel looval ja soojal teemal ja aitäh ka avaettekandjat selliste sütitavate näidete eest . Et ma usun , et siit said kõik endale ideid . Ma siiski loodan , et kõik klassid Eestis ei hakka olema lennukites , mõni võiks olla trammis või laevas ka vahelduse mõttes , aga idee oli kihvt . Ehk siis , mida siis minu käest oodatakse , ma palju parema meelega räägiks loovusest kui sellisest ja nii edasi , aga ma saan aru , et ma olen siia kutsutud siiski Haridus-Teadusministeeriumi esindajana ma ütleks kaks asja , või õieti kolm asja , mida me saame teha ja üks asi , mida me saame mitte teha . Et mida me saame teha ? Haridus-Teadusministeeriumi roll on teatavasti kujundada Eesti hariduse seadusandlust , olla vahelüli siis praktikute ja poliitilise tahte vahel , ehk siis meie oleme need , kes peaks vaatama , mida uuringud ütlevad , mida koolid ütlevad , mida õpetajad , koolijuhid ütlevad , meie ülikoolid ja kõik lapsevanemad , lapsed samuti loomulikult , ja siis milleks on ühiskond valmis , milleks on poliitiline tahe valmis ja püüdma siis sinna vahele parimal moel see seadusandlus ära mahutada . Kui me räägime loovusest , siis me räägime eelkõige õppekavast . Ja ma usun , et õppekava on täpselt selline , nagu on ühiskonna valmisolek selleks õppekavaks , ehk siis meil on ju riike , kus õppekava on ainult nii-öelda tulemuste kirjeldus ja ei olegi mitte mingisuguseid meie mõistes ei ainekavasid ega täpseid teemasid kirjeldada , mis on ju äärmiselt loov . õpetaja , kool ise koostab täies mahus õppekava , selle , missugusi meetodeid kasutada , mida teha selleks , et saavutada need või teised tulemused matemaatikas , kunstis või loodusõpetuses . Meie oleme siiski läinud seda teed , et me ei ole veel , me , muideks see on arutlusel olnud , et ka meie õppekava võiks olla selline . aga hetkel tundub , et ei olda veel valmis selleks , nii et hetkel me oleme siiski läinud ainekavade teed , siiski läinud lahtikirjutuste teed , see õppekava on täpselt selline , kui palju meil seda tarkust on olnud praegu ja ma loodan , et ta on päris hea . Paar aastat tagasi tehti Euroopa Komisjoni poolt uuring , võeti ette väga tehniliselt erinevate riikide õppekavad ja vaadati , kui palju seal on sees sõnavara , mis kajastub just nimelt loovuse teemaga , mitte ainult loovus kui sõna , vaid erinevad seal , kriitiline mõtlemine , erinevad sõnad , mis veel on seotud . Ja Eesti õppekava , ja kolmes plokis olid siis need riigid , et need , kus on siis väga hästi ja väga palju kajastatud keskeltläbi ja väga halvasti . No meie olime selles esimeses plokis , nii et võrreldes teiste riikidega on meie õppekavaga kõik hästi . teine asi , mida me saame mitte teha , me saame mitte kinni kirjutada seadusandlust nii , et ära tappa võimalust koolidel , õpetajatel ja koolijuhtidel olla loovad ja viia ellu just neid asju , mida nad soovivad teha , neid projekte , mida nad soovivad teha ja see on , ma arvan , ka suur oskus , et nende raamide kirjutamise juures ja teatud raamid igal süsteemil peavad olema , päris anarhiaks ei saa ka minna , et oleks siiski see vabadus , ehk siis mitte kinni kirjutada . Ma arvan , et see on hästi oluline . esimese punkti juurde muidugi , mida me veel teha saame , on siis selle õppekava rakendamisega seotud , ehk siis mõjutada koolitusturgu võimalikult , mõjutada õppevaraturgu , toetada erinevaid projekte ja üritusi , nagu ka see üritus siin , et oleks võimalik rääkida nendest teemadest . ja kolmas asi , ehk siis teine asi , mida me veel saame teha selle mitte teha kõrval , kolmas siis , mida me saame teha , mina olen isiklikult veendunud , et kõige olulisem siin elus on eeskuju . et nii õpetaja eeskuju , nii lapsevanema eeskuju , nii koolijuhi eeskuju , et
et ei ole ikka päris nii, et käi minu sõnade järgi, vaid ikka tegelikult käiakse tegude järgi. Ja mina arvan, et ametkonnana ja ametnikena me saame olla ise võimalikult loovad, tähtsustada neid asju, mis on seotud loovusega, väärtustada. Ja ma püüan siis seda siin teha need kaks päeva. Tere minu poolt ka, et Kultuuriministeeriumi all on tegelikult neid alavaldkondi päris palju, et ma kindlasti ei jõua jõigimini, mul ei ole ka pädevus neist kõigist kaunitest kunstidest rääkida, et kuna ma ise olen muuseuminõunik, siis ma keskenduks ka muuseumidele. Ja muuseum kui õppikeskkond on ju uutes õppekavades ilusti sisse kirjutatud. Ja samas ka muuseumis on võimalik mitte loovalt õpetada, ka muuseumitund võib olla igav. See on täpselt sama võimalik, nagu see on koolis, ka muuseumis võib olla täiesti igav. Ehk siis minu mõelest halb muuseumi kogemus on isegi halvem kui mitte üldse sinna minna. Tõsi ju. Aga õnneks meil on päris palju muuseume, kus on muuseumipedagoogika, sellist mõistet kasutatakse, päris heal tasemel. Ülikoolis muuseumipedagoogikat, kui sellist otseselt ei õpetata, kõrval erial, tähendab valikainena on seda võimalik võtta ja on päris mitmeid bakalaureusetöid ja ka magistritöid sel teemal juba kirjutatud. Muuseum.ee kodulehelt saab neid osaliselt ka lugeda. Ja näiteks Kumu kunstimuuseumi hariduskeskus on üks eestvedajaid selles valdkonnas. Ja ma arvan, et nende muuseumitunnid on sellised pärast, mida kui teha lapsest rõõmuspilt, siis ei ole mitte sellepärast, et jumal tänatud, et see läbi sai, vaid ta tõesti on nautinud seda. Aga üks põhiküsimus, millega me Kultuuriministeeriumis oleme maadelnud, on tegelikult ikkagi see väga triviaalne rahaküsimus. Et ei tahaks nagu loovusfoorumil rahast väga rääkida, aga mööda sellest ei saa. Et ühelt poolt meil on olemas see keskkond, muuseumid, kuhu võiksid tulla koolid. Teiselt poolt meil on õppekava, mis on ja ainekavad, mis on konkreetsed nõudmistega, õpetajatel ei ole aega, sa ei jõua 45 minutiga tulla, isegi kui see on sul kõrvalmajas see muuseum, kui sul on selline õnn, mis veel rääkida teise linna minemast, et see on keeruline, loomulikult see on võimalik ümber korraldada. Ja teine asi on siis ka sellega seonduvad kulud, et ei ole siiani head lahendust me suutnud välja mõelda, et kui oli üks variant selline, et kui lihtsalt pakkuda koolilastele tasuta sissepääsu, siis muuseumide endi hirm oli see, et võib kaduda ära nii-öelda tellimus konkreetsetele haridusprogrammidele, mida muuseumid pakuvad. Et õpetaja läheb lihtsamat teed, kuna ta saab tasuta sissepääsu, ta teeb selle nii-öelda muuseumitunni ise seal ära, aga samas tal ei ole üldjuhul tal ei ole spetsiaalselt sellist ettevalmistust, mis tal võimaldaks seda muuseumitundi piisavalt huvitavalt läbi viia. Et see on olnud selle vastu rääkiv. Ja üks asi, mida ma tahtsin öelda veel, et mille poolest siis muuseum on õpikeskkonnana midagi teissugust või erilist võrreldes klassiruumiga. See on tegelikult ikkagi muuseumi kogud. See on see asja aura või kunstiteose aura, mida sa saad siis mitte vaadata õpikust reprot, vaid kui sa näed seda päriselt. Kui sa on olemas ka museaali, kui sellist üldjuhul katsuda ei tohi. Aga on olemas sellised abikogud, kus on ka päris asjad, mida tohib katsuda. Siis näiteks Kumu kunstimuuseum tegi sellise programmi, mis oli mõeldud alguses nägemispuudega lastele, aga oli väga populaarne ka teiste hulgas, kus valgete kinnastega oli võimalik katsuda skulptuure ja siis kujutada silmad kinni, siis kui ei olnud nägemispuudega, siis kujutada ette, et mis see täpselt on.
ma arvan, et me peaksime välja mõtlema mingisuguse süsteemi, kuidas paremini muuseumid ja koolid kokku viia, et kõik ettepanekud on teretulnud. Et kuidas praktilise poole peal? Tere minu poolt ka kõigile. Loovus on üks olulisi komponente, mis head õpetajat iseloomustab. Neid komponente on ju teisigi veel. Ma arvan, et see probleemi koht Eestis on nagu hästi üldine ja sellest on palju räägitud, aga minu arust selle teema juures, mis meil siin paneelis on, ei saa sellest ka kuidagi mööda. Nimelt see, et õpetaja amet ei ole Eestis populaarne ja noori õpetajaid on vähe. Koolides on paljud inimesed ju praegu veel sellise, noh, nagu siin avasõnades öeldi, et me tuleme Nõukogude Liidust ja tegelikult me sealt ka tuleme, et kuigi meie iseseisvusaega on siin üle 20 aasta olnud, siis paljuski, ma ei räägi nagu kõikidest koolidest, siin on hästi palju huvitavaid, toredaid ja vaimustavaid erandeid, aga niimoodi keskmise sellise murenoodiga võiks ütelda, et kool oleks võinud rohkem muutuda selle ajaga ja need muutjad peaksid olema enamasti ikkagi uued inimesed, kes tuleks kaasa, aga täna paraku neid nagu väga palju ei ole. Ja mida ametkond saab teha, ma arvan siin Irene nagu päris hästi ka seda ütles ära, et kuskil on nagu poliitiline tahe ja kuskil on ametnikud seal vahepeal, et see sama õpetaja nagu ameti populaarsuse tõus, see on ka ju tegelikult paljuski poliitilise tahte tulemus, et seda oleks, aga võib-olla seda tööd kuskil nii õpetajakoolituses kui ka ministeeriumis annaks natukene paremini teha. Ja noh, ma tean, et Tartu Ülikooli õpetajakoolitus on ka suures reformis hetkel, et tõenäoliselt sealt on nagu oodata paremaid tulemusi, vähemalt mina loodan. Ja selliseks loovaks lähenemiseks koolis on vaja vabadust, enesekindlust eelkõige nendel õpetajatel, sest et õpetaja on suhteliselt keskmine, õpetaja on suhteliselt konservatiivne, et kui ma käin Tiigrüüp sihtasutuse seminaaridel, siis on seal on keskmine mure see, et miks nii vähe ikate vahendeid kasutavad õpetajad. Täna me oleme siin ja räägime loovusest ja tavaliselt need, kes on kohal, need on hästi loovad inimesed. Ma arvan, täna siin on ka kõik sellised mitmekesised enesekindlad vabad. Samamoodi IKT-ga, kui me räägime, siis need, kes kohal on, need on ka kõik teevad igasuguseid erinevaid vahendeid kasutavad, täpselt nagu peab. Aga just, et see nagu laiemalt jõuaks kõigini. Ja noh, täna mina arvan, et ikkagi paljud õppekavad, ainekavad on liiga mahukad ja tõenäoliselt kui ainespetsialistid, matemaatikud näiteks mõtlevad, et mida üks gümnaasiumi, põhikooli ja gümnaasiumi matemaatikat õppiv noor peaks õppima, siis on seal ikkagi neid teemasi, mis nende jaoks tunduvad nii elementaarsed, mis peavad seal olema, mida ei saa välja jätta. Ja kokkuvõttes tähendab see õpetajale seda, et ta peab nagu ratsutama piltlikult öeldes läbi neid kavasid, et kõik ikka jõuaks, et jõuaks valmis eksamiteks ja sellist nagu sellist vaba ja loovat aega nõudvat tegevust ei saa nii palju teha kui võiks. See minu avajutt. Aitäh. Paul, teie avasõnad. I just wanted to respond briefly. I feel I'm cheating because I've had more than my 3 minutes so far this morning. I think that in order to bring around this change in schools, you have to get the framework right. And I think what we've heard from the table this morning is that a lot of the framework has been put in place. There are museums, there is the curriculum, the syllabi, but there is permission to experiment. But somebody in the Ministry of Education in France said to me the other day, it's much easier to forbid than it is to allow. Now, forbidding is easy, allowing is hard. And just because you've said it's now allowed doesn't mean that you have a workforce ready to do what it is you're asking for. And to me, the big thing that has to happen
is the investment in the existing teacher workforce to give them the skills to be able to teach like this. I don't meet teachers who don't want to. I do meet teachers who are conservative because they are dealing with human lives, children, and they don't want experiments that fail. And therefore they want to be supported in a way that they can make sure that they experiment and succeed. And therefore creating, investing, if you like, in the training to do that. I think exactly the same with museums. The key thing is to help teachers learn how to use their museums effectively. And they need time and space in order to be able to do that. They will then build the museum experience into the general learning, and they will do it year after year after year. It will become part of what they do naturally. And as a consequence of that, the museums will get used. I don't think it, and I think it's a better investment than investing in museums to have education teams, if you see what I mean. Train the teachers how to use it really, really effectively to be able to do it. And the third thing that I'd say is that today's a great day in which a group of teachers have come together who want to know more about creativity. But I bet you, you're the teachers already being very creative in school. And all the way through my presentation, you were going, oh yeah, I do that, I do that, I do that, I do that. It's the ones who aren't here today that we need to worry about. And what's the structure that one puts in place to reach those teachers to get them to start thinking like most of you probably already do? Ma kogu aeg vaatan silmaga publiku poole, et kas keegi annab märku, et soovite küsida või kommenteerida. Mind tegelikult väga huvitas, kas keegi, kes on nüüd õpetaja koolis, on reageeriks kuidagi selle, et kuidas te siis tajute, kas on siis liiga jäigad piirid või on selleks eksperimenteerimiseks ruumi? Kui palju siin on tegelikult inimesi, kes need õpetaja või huvijuhi või muus rollis töötavad üldhariduskoolis või koolijuhi rollis? Väga hea. Aga teeme, kui ma lubate mulle sellise väikse mitteformaalsuse, et kui paljud siis, kui me natuke kuulsime siin arutelu, et just kui Eestis on süsteem paigas samas, noh kuskil on need raamid, on need reaalsed või tunnetuslikud, eks? Kui paljud siin viibijates ütleksid, et tegelikult hetkel Eestis ühel õpetajal, kui ta soovib ja on valmis, on võimalik erinevaid loovusprogramme katsetada ja ellu viia. Antke väga märku, kui palju ütleks, et pigem jah, pigem see on võimalik. Okei. Okay. Ja kui paljud siis, aitäh teile, kui paljud siis te ütleksid, et kindlasti see on võimalik, aga tegelikult see on pigem raskendatud. See on pigem hetkel süsteemi aita seda teha. Okei. Okay. 4-5 kätt. Seega siin on põhiliselt selline optimistlik suhtumine, sellest on võimalik. Aga kas on küsimusi? Jah, taga on küsimus. Oota üks hetk, palun. Kohe tuleb mikker. Tiit Lepp, Lüllemäe kool. Kuna täna räägitakse võimust, homme räägitakse vaimust, siis ma kõigepealt tahaksin tegelikult tunnustada Haridus- ja Teadusministeeriumi selle töö eest, mida nad üritavad teha, kui tahetakse anda koolijuhile rohkem vabadust. Ma saan aru, et võim ja vabadus on mõneti vastuolus. Ja kardetakse anda vabadust, siis tänases Eestis pigem seisavad vastu sellele koolijuhi õiguste ja vabaduste suurendamisele just need samad õpetajad, kes töötavad koolis. Ja kui me mul on väga hea meel, et toodi sisse ka muuseumi teema, kuna ma ise olen kunstiõpetaja ja väga mitmete muuseumi ekspositsioonide loovmeeskondades ka osalenud, mis täna viimastel aastatel on Eestis avatud, siis senikaua, kuni muuseumis töötavad inimesed, kes ei mõtle avatult ja loovalt. Senikaua, kuni muuseumitöötaja mõtleb, et kõik, mis on nende hoidlates, on tema isiklik vara. Ja senikaua, kuni on kooli või vallaraamatupidaja, arvab, et see raha on tema oma, senikaua on väga raske midagi muuta. Aitäh! See isikliku vara kommentaar väga meeldib, et ma väga tean seda probleemi, et tulevad mingid tüütud külastajad ja tahavad minu asju vaadata, mis mõttes. Aga õnneks meil on see muuseumitöötajate noorem põlgkond, samas ma ei taha ka vanadele liiga teha, et on väga palju teistmoodi mõtlejaid ka nende hulgas. Et päris lootusetu siiski ei ole. Kui soovitan? No ma võib-olla paar asja ütleks nüüd nende eelmiste ütluste peale. Esiteks on kaks head uudist. Õppekava läheb vähem mahukaks ja
me oleme tegelikult peaaegu juba valmis selle tööga, me oleme tõesti üle vaadanud uuesti need uued õppekavad, tähendab mitte, et tuleks uus õppekava, absoluutselt mitte. Õppekavad on kinnitatud ja me arvame, et nad tegelikult olid sellel hetkel, selles ajas, nagu ma enne ütlesin, see tarkus, mis Eesti Vabariigis sellel hetkel oli olemas, see tarkus on sinna sisse pandud ja see on õpetajate tarkus, see on ekspertide tarkus, sest mina ei ole võimeline kirjutama ei kunsti ega matemaatika õppekava, võib-olla ainekava tähendab, võib-olla oma erialal oleks suuteline sõna kaasa rääkima, nii et see ei ole nagu ministeeriumi ainu isikuline töö ja mul on väga hea meel, et praegu on tegelikult kaasatud jällegi töörühmad ja me ehk ülejärgmiseks, sest järgmine õppeaasta algab meil paari päeva pärast, ülejärgmisel õppeaastal siis juba saame näidata, või noh, järgmise õppeaasta jooksul, aga käima lükates ülejärgmisel õppeaastal. Ja teine hea uudis on see, et järgmisest aastast jääb riigi eksameid palju vähemaks, nii et just kui surve nii-öelda sellele akadeemilisele tambile peaks vähenema. Mis ma tegelikult kogu selle valguses siiski nende kahe hea uudise taustal tahaks öelda, et mina olen siiralt veendunud ja mul oli väga hea meel nähes neid käsi, mis siin tõusid, et Eesti koolis, Eesti klassiruumis on ka täna võimalik loovust arendada, kriitilist mõtlemist arendada, analüüsi võimet arendada, õppekavas on lausa sees ju need punktid, et ei pea tunniaotus plaanist kinni pidama, kui siin oli, sa ütlesid enne, et õpetajal pole aega. No, kuhu see aeg siis läheb? Meil on kõigil 24 tundi päevas, et meil on kõigil ühe palju aega, et ja ma tean, sa ohkad kõrval nii raskelt, et ma tean, et ma praegu nii-öelda olen teises selles skaala otsaseks ju oma ütlusega, et ma ultreerin, et need, kes ütlevad, et õpetajal pole üldse aega, ta peab õpetama ainult neid akadeemilisi teadmisi, need on ühes skaala otsas ja nüüd ma olen teadlikult teises skaala otsas, tõde on alati kuskil keskel, selge on see, aga ma siiski rõhutan, õppekavas on need võimalused olemas, põhikooli ja gümnaasiumi seaduses on need võimalused olemas ja kõik, mis ei ole keelatud, on lubatud. Ehk siis lugege läbi õppekava, ma arvan, teie olete lugenud, aga need kõik teised 12 000 õpetajat, kes ei ole lugenud läbi õppekava üldosa ja sellest tulenevaid eesmärke, mis on Eesti põhihariduse ja Eesti gümnaasiumihariduse peamised eesmärgid, vaatame üle veel kord läbivad teemad, mis on kõigile õpetajatele kohustuslikud. Ja ma olen siin absoluutselt veendunud, et kunstiõppeaines saab loovust arendada absoluutselt mitte vähem kui matemaatikas, füüsikas või kehalises kasvatuses. Et kõikides ainetes saab ja tuleb seda arendada. Ehk siis läbivad teemad, üldpädevused ja mõtleme korraks selle lapse peale, millisena me tahaks teda näha, kui ta sealt koolist välja tuleb ja mis on need asjad, mis tegelikult elus on olulised, mille najal me ise täna suudame edukad olla. Umbes 3 tükki neid on. Et kui tohib, siis ma toon kooli tasandil veel sellise tasandi sisse nagu juhtkond, et tegelikult sõltub väga palju kooli direktorist, õppale juhatajast, kogu juhtkonnast, et ka koolis iseselt saab tekitada ütlemata palju bürokraatiat ja saab ka seda mitte tekitada. Ja ma arvan, mida vähem seda on, mida vähem selliseid erinevaid reegleid, seda rohkem on inimestel seda sama aega ja vabadust, kahte olulist ressurssi, mis on vaja selleks, et oma tööd hästi teha ja ka loovalt läheneda, et kui need eeldused inimeses on, siis nad saavad avalduda just ka tänu juhtkonna sellele noh, toetusele või mitte segamisele. Et tõenäoliselt inimesel, kellel õpetajatöös eriti loovust ei ole, noh, seal on keeruline, aga kellel see alge siiski olemas on, siis juhtkond halva käitumise korral on võimeline seda üsna tugevalt ära tapma või siis vastupidi jälle nagu laskma sellele õitseda. Ja siiski ma arvan jah, et õpetajatel
minu silmade läbi on küll päris suur vahe ja selles mõttes olen kolleegiga, kes kommenteeris saalist nagu nõus, et see, et täna antakse koolijuhile rohkem nagu vastutust ja õigust ka õpetajaid tunnustada, siis tegelikult on see vägagi õigustatud, et need vahed on olulised. On õpetajad, kes on väärt kulda ja mis seal salata on päris mitmeid õpetajaid, kelle koht pole koolis. Kui võrd on siis valmis hetkel teie kõigi siin viibijad, aga ka teie tunnetus järgi Eesti nii-öelda kodud, lapsevanemad, hoolekogud? Ehk siis kuidas see just kui tellija pool kaasa tuleb? Kas sealt on surve või sealt on just vastupidi veel rohkem seda hirmu kõige uue suhtes? Kuidas teie tunne ütleb ja kõigil siin viibijatel? Minu tunne ütleb, et kodud on õnnelikud, kui lapsed on õnnelikud. Ma arvan, et laps peab tundma ennast koolis hästi hoituna, õnnelikuna, vabana, siis ta õpib, siis ta areneb, siis ta silm särab. Et see turvatunde tekitamine on kõige olulisem. Mina arvan, et ma olen hästi nõus eelkõnelejaga, aga ma tooks veel teise dimensiooni sisse, et esiteks igasugune statistika on üldse siukene suhteliselt kuidas nüüd viisakalt öelda, jama asi või? Noh, selles mõttes, et ei ole keskmist lapsevanemat, ei ole keskmist last ja ei ole keskmist lapsevanemat. Ja ma arvan, et kui me siin enne rääkisime skaalast, et ka sellel lastevanemate skaalal on väga erinevaid otsi. Aga mida ma küll kutsuks üles tegema ja mida ma ka ise püüan võimalikult teha nii ka lapsevanemana, aga ma lisaks ministeeriumi ametnikule olen muuhulgas ka lapsevanemana, ka endise õpetajana, et rääkida. Meie lapsevanemad, nagu me ise, nagu siin täna alustati, et me oleme, see põlvkond on veel nii-öelda lapsevanemaid, kes tuleb möödunud ajast. Meil on kõigil oma konkreetne koolikogemus ja me mäletame, mille eest meid kiideti, mille eest meie tublid olime, mida me pidime tegema, et saada see 5 kätte seal koolist. Et muu ju ei olnud nagu tähtis. Et tähtis oli see, et sa tuled kooli või koju ja sul on 5. Ilmselt siis oli ka väga erinevaid lapsevanemaid, aga see oli kindlasti oluliselt suurem kriteerium, see, kui ta praegu on. Ehk siis meie lapsevanemaid peab harima ja tegelikult seda saab teha eelkõige see sihtrühm või need inimesed, kes puutuvad konkreetselt lapsevanematega kokku. Ehk siis õpetajad, koolijuhid. Ma arvan, et siin on ka üks nüants, millega me kõik saame koos tegeleda, et on see läbi lastevanemate liidu, mida meie saame toetada, et ta lastevanematele koolitusi läbi viiks või läbi kellegi teise. Teie saate lastevanemate koosolekul näiteks miks ei võiks mõni lastevanemate koosolek lennukis olla? Või muusiumis? Nii, kas keegi soovib lisada midagi lauast veel? See ei ole üldse küsimus, see on repliik lastevanemate kohta. Ma arvan, et muidugi me võime neid koolitada ja me koolitamegi, aga põhiline on see, et lapsevanemad ja kool ei oleks eri poolte peal, vaid nad oleksid ühe poole peal. Ja see, et just lapsevanemad mitte niivõrd ei tuleks ja istuks ükskõik kas lennukis või muuseumis, vaid et nad saaksid koos teha asju, teha ja olla koos, siis nad saavad aru, milles asi seisab. Kas või näiteks, kui tehakse projekte koolis. Ja seda, see läheb ka autentse õppimise, ütleme, sinna sahtlisse, kui tahetakse. Nii et kui me sellest ükskord üle saame. Ma lihtsalt kommenteeriks kommentaari, et väga nõus ja ma ka selle lennukis olemise ajal pidasin silmas, et seda lennukit kujundataksegi enne koos, nagu siin oli, tehakse sellest õppikeskkond. Et selles mõttes ma olen ise lapsevanemana kahjuks käinud ainult sellistel lastevanemate koosolekul, kus lapsevanemad pannakse samamoodi pinki nagu teie ja siis räägitakse, et õppeedukus on meil nüüd selline. Meil üldiselt on päris hästi, aga siis meil on selliseid rikkumisi ja selliseid ja raha on vaja ekskursioonideks nii palju. Et põhimõtteliselt nagu kolm asja, õppeedukus, käitumine ja raha.
et ma arvan, et oleks nagu aeg lastevanematega nagu tõesti sisulisi arutelu pidada, kas või selle sama loovuse üle, et kui me siin täna alustasime, et mis on loovus, et noh, siin Põhjamaade ministrite nõukogu esindus, et ta ei tea, mis asi on loovus, aga ta teab, mida see ei ole, eks ju. Noh, kas või see kokku leppida, et mida ta siis ei ole. Ja just nimelt see, et nõudmised oleksid ühed, et kool, kui kool ütleb, et laps on edukas, laps ise peab tundma, et ta on edukas ja lapsevanem peab ka nagu aru saama, et mis see edukus on, et see edukus on väga erinev lastel, kuna kõik lapsed on erinevad ju. Suur aitäh teile!